El día de hoy vamos a estar jugando 99 noches, pero con la nueva clase, o sea, la clase del elfo. Ojalá. Les diré si esta clase vale la pena o es un desperdicio total, gente. A ver, vénganse los que quieran venirse. Estos no se mueven, bro. No, estos no se mueven, bro. A ver, únanse. Ok, se unieron los que se tenían que unir, ¿verdad? Creo que ahí viene un pelotoso, pero está bien ciego, ¿qué no ve? Que ya somos muchos. A ver, voy a probar la clase. Bueno, no vi qué hacía la clase. A ver, sale, dice. Yo estuve en el hace una vez, si no vieron el video, gente. Ahí está bien trabado esta cosa. ¿Y dónde estará? Lo peor de todo es que no tengo mi pistola láser. Chale, bro. Eso es lo peor de todo. ¿Por qué tienen el mapa así? No entiendo. ¿Por qué tienen el mapa así? No manches. Parece como si no jugaran 99, ¿no? Mira, este bro ya va. Ponlo, bro. Ahí está. Vámonos a esta casa que está acá. Y creo que me daba 40 monedas. No manches, 45. Ahorita voy a intentar comprar. Acá está el cofre. No, está abajo el cofre. Quítate, amiga, no me vayas a mover. Pensé que me iba a ver mover la desgraciada Nacha. Mira, para algo, este bro está bugueado. What? Bueno, sigamos aventurando el mapa. Si se me está trabando machín y no manches. Recolecten madera, bro. Se va a apagar la fogata. ¿No vieron algo bueno ahorita, bro? Esto es lo malo de este juego, bro. A ver, pongo esta madera. Ya está bien trabado. Bro, no me cargan las texturas, bro. Encontraron un cofre. Voy a intentar mantener ¿cómo se llama? La cosa está. Voy a intentar salvar nomás un elfo. La verdad no sé los elfos esos. Pero lo que sí sé es que lo tenemos que salvar. Vendaje, ¿no? Pues qué caca. Recordando mi primera clase. Mi primera clase fue la de la linterna y después la del médico. Y ya se me olvidó cuál fue mi otra. Bro, trajiste un montón de madera, amigo. A ver, el banco. Tengo esto. Ahora se quedó. Ayuda, amiga, no me voy a yo ya sube. Güey, yo me quedé, bueno. A ver. Esta amiga, me lo puse bien mal. A ver. A ver. Y sí, no. Bueno, me compro la escalera por si acaso. No me la tengo en el inventario por si acaso. Ya encontré al primer chamaco envidioso. Lo feo. Los lobos también tienen esto. No, mi pistola láser, como la voy a extrañar. Fue lo mejor de mi vida. Hola, lobos. Bye, lobos. Fue la mejor clase de mi vida, tú. Aunque está como chida la clase del elfo pedorro. A ver. No encuentro nada. Es que no tengo linterna, bro. Mira, monedas. Me recupero. Tengo que conseguir también pata de conejo. A ver, sigo buscando acá. ¿Ese era un lobo? ¿Alfa? No. Ni que estuviera la cosa esta nivel 4, bro. Tengo linterna, por fin, ya no estoy. ¿Cómo se llama? Ya no estoy pobre. Aquí está, ¿qué pedo? Es la única que se animó a ayudarme. Muere, desgraciado.
movió el chamaco. Ahí está, amiga. Muchas gracias por... Me movió la desgraciada. Gasolina. Ahora sí me voy a llevar la comida. Me voy a llevar esto. Por si las moscas. Ahora sí me llevo esto. Una pota que es como un poquito chiquito, pero ¿qué tiene? Y pata de conejo para el don. ¿Pero por qué, bro? Esto no me importa el señor este. Ahora sí. A la primera. Entonces, sigamos, busquemos ese elfo que está en un árbol. ¿Dónde estará ese mendigo elfo menso? Mi misión de ahora es solo rescatar ese elfo, bro. No más a uno al menos, tú. Acabo de encontrar a tu tío. Tu tía. Tu tía. Oh, revólver. Me eché la bala, ¿no? Ah, no. No, sí me la llevo. Pura munición de revólver. Y gasolina. Eso sí. Gasolina para comer. ¿Quién come gasolina? Aquí los que comen gasolina. No, yo. Adiós, amigo. Armadura, por fin. Espérate. No manches, voy a pasar por una zona donde hay un montón de lobos. Adiós, adiós. No manches, me vienen persiguiendo 10, 11, 12. Corre. Ay, no manches, me vienen persiguiendo como Dios. ¿Dónde estará ese elfo? ¿Dónde estará ese elfo, bro? Elfo, te estoy esperando. ¿Qué me dará a cambio el mal agradecido? Dime que no puedes subir, amigo. No me puede. ¡Ajá! ¡Qué risa! Kit médico. Mi clase anterior, bro. Oh. Petapín. Ah, me asusté. Aquí no está el elfo este. No, bro. Espérense. No me dejan de seguir esos. Tu familia. La familia de León XD. La familia de León son los lobos XD. Ahora sí. ¿Qué habrá acá? ¿Qué me darán? No me dieron nada. Ah, no, aquí. Falta. Bro, es que si me salgo estos no me van a dejar. Ay, no, mamuts, no. Ay, no. Ahí se quedan tontos. Ajá. Me acabo de subir a la Oh, qué legendario. No encuentro ese mendigo elfo feo. Bro, ¿qué tengo yo contra los lobos? Ah, mira, piel de lobo. Perfecto. Ah, pero ¿qué tal lobo de pie de conejo, bro? Pura fregada de que me toca. Tal el mendigo elfo pedorro. Otra munición fea. Yo lo único que estoy buscando ahorita es al elfo mendigo. Siento como de que estoy solo, bro. No viene y me acompaña la desgraciada. Ayuda. No me caigo, ¿verdad? ¡Ah! No, me vuelvo a caer, bro. No lo puedo dejar caer. Ah, no, esto sí no. Plataformas. Pero es que no me sirve eso. ¡No! Me volví a caer. Bueno, ahora sí vámonos a este infierno.
Ajá, eso que te parece, cochinada mensa. ¿Dónde estará el mendigo el comienzo? El del árbol, bro. ¿Estará ahí atorado? Creo que la misión se va a cumplir. Esta morra acaba de salvar a un elfo, bro. Adiós, adiós, ay, ay. Me voy de aquí, bro. Aquí lo único que estoy hecho es para que salvar elfos, bro. Encontró la cueva del segundo chamaco envidioso feo. Algo me hizo daño. Un banco. ¡Wow! Yo no me di cuenta del mendigo banco feo, bro. Perro, patapín, perro. La noche se acerca y a mí que me importa. Un mendigo regalo. Misión cumplida, gente. Yo ni lo salvé, bro. Pero ya está cumplida la misión. La clase 10 de 10. ¿Qué es esto? No, me caí, ayuda, no. Me caí, tío. ¿Para qué servirá esta? No, otra vez. ¿Por qué servirá esto? No, mi ser... Salta algo, bro. A ver, esto porque tiene 30 balas y se recarga. Se recarga, bro, esta cosa. Se recarga. Bro, se recarga. A ver, vamos a probarlo con un lo... Bro, me voy a morir yo. ¿Qué? Me voy a morir. Me voy a morir. Quiero decir unas últimas palabras antes de morirme. No. Tengo hambre. Ayuda. Me voy a morir, gente. Antes de morirme. Quiero decirles que los amo. Gracias por acompañarme en este video. Y yo le pongo una calificación bien grande a la clase del... A la clase del elfo. Ya para la otra me voy a usar la del Alien Brother. Y ahí se les muestra un videito. Feliz Navidad, gente. Pásenla bien. Feliz Navidad, gente. Feliz Navidad, gente. Pásenla bonito. Mira. Antes de morirme. Me quiero morir. De color. No me quiero morir. No me quiero morir. ¡Ya no tengo más! Bueno, hasta aquí llegué, gente. Hasta aquí llegué. No hay nada cerca. No hay nada cerca de comida. No, me estoy muriendo. No. Me estoy muriendo, bro. Me estoy muriendo. No hay comida en la base. No hay comida en la base. Me voy a morir. No. Muere. Hasta ahorita pata de conejo. Mi amor. Antes de irme de este mundo, quiero decirles que los amo. Feliz Navidad. I wish you a Merry Christmas. No manches, es en serio, bro. No, esto es lo peor que me pudo haber pasado en mi vida. Esta clase no sé cuánto darle. No sé, yo la tomo como una de las peores. No te creas. Está en mi top 2. Mi top 1 es la clase del alien. Pero, no manches, mira todo el combustible que traía, bro. Mira, tía.